empleadonan den horeca y tambe educa nan tambe pa esunnan cu tin presion halto, kico ta tipsnan y tricks cu nan cu por wordo aplica den nan day to day life, den nan nutricion, den movencion y dicon esakinan ta asina esencial pa por baha esaki pa e situacion no bira mas empeora tambe. Sí, corecto, corecto. Mi ta kere early detection sowieso ta miho. Sigur cu si. Y p'esey pa papia e nos tin nos colega di Ibiza tambe, señora Patty cu nos y nos tin Jasmira tambe di nos plataforma Prevencion den Salud y Jasmira ta bay, ya, er por papia tambe vanaf e medische perspective, dus como un POH tambe di con presion halto ta algo cu nos tin cu hou rekening ermee pa preveni consecuencianan. Y tambe dor cu nan ta celebrando tambe dia di POH tambe, dus mi ta kere mi ta bay laga Jasmira take esaki over. Sí, masha danki Daha. Bon dia na tur radio radio oyente. Masha danki pa e oportunidad. Sí, esei ta korekto. Dus en konekshon tambe huntu ku e dia di di hiper di hipertensidad, sí, hypertension. Nos ta purba di bis'el den asina tantu idioma ku e kos a bira full un bruhamento di palabra. Sí, dus en konekshon ku dia di preshon haltu nos ta bezig. Ya, danki na Ibiza tambe y danki na DVG pa e oportunidad pa nos por join nan pasobra con cu bay bin mi ta kere cu e meta ta uno mutual, dus nos tur kier un biba den un Aruba mas saludabel y pa nos hendenan ta mas salud. Dia 21 di mei nos ta eigenlijk celebra nos dia di POH, anto pa nos celebra esaki nos ta haciendo un ya un health check y nos kier a invita henter pueblo di Aruba pa yega cerca nos. E ta bay ta djasabra dia 21 di mei. E ta bay ta na Club Kibrahacha. Nos ta bay ta einanan di dia, sorry, di ocho or te cu djesos or di merdia. Einan nos ta bay tin chekeo gratis di sucu, di peso y tambe di presion. Y di mes nos lo bay duna informacion valioso tocante di nutricion, tocante di kico ta presion halto y tambe kico ta diabetes. Tambe mi kier a informa cu ta asina cu nos ta celebrando tambe dies aña den comunidad. Esey ta na eigenlijk na juli, pero ya nos ta neme mey di biaha pa asina nos haci un solo celebracion grandi. Y asina aki nos ta spera cu e pueblo di Aruba por haci oportunidad of haci uso di e oportunidad aki paso hopi biaha mi ta bisa of bo ta tende eyfonan pashentnan ta bisa si tin biaha ta dificil pa mi logra haya un cita na mi dokter pa mi haci un chekeo. Saki ta e oportunidad y nos ta duna varios di e chekeo gratisnan aki den aña. Dus bo tin hopi mas oportunidad bo no mester traha un afspraak e ta free bo ta djis yega walk in e ta dura bo Un par di minuut pa bo por bo sa tuma e ya bo salud den bo man y manera cu Daha a bisa pa nos tambe ta importante sa bo numbernan. Sí, Si bo no correcto. sa ya con bo numbernan ta bo no sa tampoco dia di mañan ya si mi ta Kico bo tin bayendo cu haci. si mi ta Correcto. bayendo bon mi ta riba bon caminda of ya mi tin cu grijp in manera cu bo a bisa miho nos cuminsa Atendé ku e problema mas trempan ku ta posibel i asina einanan ya no tin niun problema despues. Dus. Sí, i hopi bia hendenan ta pensa ku preshon haltu ta solamente hendenan di sinkuenta aña bai ariba, pero a base di e datanan tambe nos a papia hopi ku e grupo di Ibiza, e team, ku eigenlijk e ta kuminsá di edat hopi mas yòn ke esaki, kual ta sifranan un tiki alarming ku nos tin ku tene na kuenta nan dje. I nos sa tambe tin ya ama krese ku famianan semper tabata tin un mashin di tuma preshon na kas, p'esei nos a bin kuné tambe pa nos tuma bo preshon just in case, pa bo tambe sa Pa mi tambe por ta na altura. Pero si Patty lo por splika un tiki vanaf Ibiza kiko e trabou di Ibiza ta hasiendo. Oke, bon dia tur. Anto ya Antes nos tambe di Ibiza eigenlijk a sali gewoon pa check e e preshon, e salud. Anto nos a cuminsa bek tiki tiki hunto cu nos partnersnan DVG y POH hunto di plataforma. Paso eigenlijk e cifranan ta alarmante. Nan ta cuminsa cu hypertension for di aña di binti caba. Oh wow. Anto hende homber binti aña y pariba tres di cada cuater tin preshon halto. Uf. Anto hende muhe tres di kada sinku tin. Ta hopi. Dus esei ta hopi haltu, e ta hopi alarmante, pero hendenan eigenlijk no sa No. kiko nan, si nan tin un preshon haltu, si nan tin kiko nan por hasi el pa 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 evita eigenlijk un problemanan di salud of pa gewoon pa baha eigenlijk e preshon. P'esei nos ta sali, nos ta duna tips, anto nos ta guia nan eigenlijk pa. Duna nan un lifestyle mas saludabel pa pa gewoon ja evita ku nan e problema ta bira mas erg. Dus. Korekto. Dus sowieso tin un manera kon pa por prevení esaki. Sí. I tambe kon pa baha esaki bek si akaso esaki ta e bèrdat. Sí. Wow. Si e ta alarmante halto, dokter ta preskribí algun pildo, pero ku evita por ehemplo Como pafó di cas, traha bo mes en caminda na cas. Correcto. E ta hopi, e ta yuda hopi. Baha peso, hopi biaha, esei tambe ta un problema. Hasi mas actividad físico, esei ta un otro motivacion pa baha eigenlijk e presion halto. Dus tin echt Bo bo por baha e e e preshon haltu. I tambe e konsumo di salo tambe mi ta kòrda nos a papia over di esaki ta hopi esenshal. Ya hopi bia hende ta bisa si pero mi no sa kon pa kuminsá. Anto p'esei bo sa e hendenan di POH ta asina importante den e praktèknan di dòkter di kas. Nan por pasa tambe libremente na Ibisa, nan por bin pasa serka nos tambe na DVG. Nos tin e buton di informashon i empleadonan t'ei pa duna bo e asistensia aki. Pero tur kos ta kuminsá na abo, ku bo bo responsabilidat soshal tambe pa bo take charge di bo salud i adaptá bo estilo di bida tambe, pero tur kos ta kuminsá op dag één. Dus ta algo ku bo tin ku e ta ku transishon bo ta hasi el'e tambe. Dus poko poko si bo ta bisa ku oke desde mañan Mi ta bai kuminsá kushiná ku ménos sal. Tur dia bo hasiel e ménos, bo lenga tambe, bo palet ta kambia despues di nuebe dia. Dus bo taste buds nan ta adaptá nan mes pasa lihé. Despues di nuebe dia bo por hasiel e full un change. Anto esaki ta ban hopi importante ku hende mester tene na kuenta pasobra nan ta pensa ku no, si mi kushiná sin sal mi no tin smak. Sí, pero tin hopi mas ingredientenan ku bo por hasi di dje. Dus ban diversifiká nos mes. Tin asina hopi di van turmeric na curry. Dus tin asina hopi kos ku bo por agregá. Ta bo mester ta hopi kreatif. Claro. Y p'esey tambe e trabou cu e dietistanan, nutricionistanan ta haci pa Aruba. Anto tin hopi di nan cu t'ey pa yuda nos. Nos aki tambe ta eigenlijk un problema cu mi kier a echt subraya, ta cu hopi hende ta bisa si pero mi no ta bay haci un health check pasobra cu mi no ta sinti nada, dus mi ta bon. Anto eynan ta unda cu e ta eigenlijk un problema hopi grandi pasobra juist ora bo tin presion halto bo no ta sinti nada. Bo tin hopi hende ta bisa ku no si, pero kiko bo ta sinti ora bo tin preshon alto? Nada. Dus tin tin algun hende ei for por ta por sinti bueno tiki presment di kabes, tin biahe u otro, pero hopi hopi tiki. Normalmente bo no ta sinti nada. Dus esei ta hasi ku e hendenan tin añasnan largo ta kana òf e muchanan yòn foral pasobra nan ta bisa mi ta yòn i mi no ta sinti nada. Dus no tin niun motibu pakiko mi tin ku bai hasi un health check. Anto einan ta eigenlijk unda ku nos kier Purba pone énfatis, énfasis ku plis hasi bo chèkòp. Nos semper ta bisa 20 aña bai ariba, kuminsá. Mane un biaha pa aña no ta kosta bo nada, bo ta hou bei un trend. Bo sa bo ta bisa oke, di 20 aña ta ta asina, 21, anto riba bo mes por wak pa bo mes, ya mi ta riba bon kaminda òf hey e ta subiendo, foral si bo tin famia ku tin preshon haltu òf tin suku. Mane hopi pashèntnan diabétiko, si mi por menshoná esei bijvoorbeeld, Nos tin di nos pashèntnan diabétiko, 26% di nan tin preshon haltu. Dus una bes ku bo tin un malesa króniko, e chèns pa bo haya un malesa erbij, dus èkstra, ta hopi grandi. Dus p'esei nos ta ègt purba di, ya, di konsientisá e hendenan pa sa bo number, sa, ya, kiko ta bo baseline. Korekto. Sí, mi ta kere, honestamente mi tambe lo ta un di nan, mi ta, ay, pero I feel fine. Dikon mi lo bai check algo? Sí, e ta echt, e ta echt un valkuil. Sí. Sí. Ja. Loke ta importante ta pa lesa label, si Sí. bo bo ta wak kuantu salo ta den eh, ta den dje. Correcto. Tin un diferensia entre e label di di Merka anto e label di Hulanda. Hulanda Sí. ta pone tur kos na shen mi eh, shen gram. Aha. I eh, eh, Merka ta pone tur kos na serving size. Dus Ja. eh, Na Hulanda ta un tiki mas fácil, bo por gewoon, of na, na, na Merka, pasobra pa serving size, aunke aki nan nos ta tuma un serving size mas grandi. Sí, sí, na mi Het un guideline. Pero bo tin ku echt wak kiko kuantu sodium ta den Claro. un, of hoeveel zout is het tal cual Sí. bo mester. Dus. Sí, esei ta e problema, ku tin biaha nan ta kambia nòmber. Dus riba Sí. label nos tin Correcto. pashènt bisa, no sé, pero no tin nada, no tin salo, mi no ta lesa Sí. salo. Ja. Dus e ora ta Sí. bon, ey, no tin salo. Pero tin sina tanto diferente nomber pa salo. Awo ki mes parte ke menciona uno ku ta sodium. Dus bo tin asina diferente, ja, tipo di benaming. Anto esei tin biaha por konfundí e hendenan di pensa, ah no, mi no ta wak e palabra zout òf salt No, poni riba e korekto. label, dus E ja. ta, i mi ta kere hopi di nan ta wak si tin para sodium e amount di miligram di cento e porcentahe nan ta asumi, ah, e porcentahe e tiki ei so, dus un bes si e ta 20%, e tiki ei so ta den e bleki, no, it's like 20% di bo daily intake. Bo ta Korekto. Banda hopi clear pa nan no ta wak e daily intake No, ku tin no, pone no. abou. Dus esei ta konan ku ta hopi importante. Sí. Anto p'esei e kolaborashon di kada un di hendenan di plataforma ta asina importante pa nos por no solamente eduká e hendenan pero tambe yuda nan pa nan whatever kambio nan bai apliká pa nan salud i estilo di bida pa nan hasiel on the long run paso e ta solamente pa nan, e ta pa nan yunan, e generashonnan despues i tambe pa e hende grandenan ku por ta ta bibando huntu ku nos ku nan tin ku take care. Dus hopi bia si bo tin mama ku papa òf bo omo ku bo tantanan mester a adaptá nan estilo di bida pasobra nan ta sufri di preshon alto, why not abo tambe aplik'é? Dus siña bo yunan tambe pa apliká e mesun kambio pasobra di pa nan, nan ta bai tin un new normal di ok, e taking di e salt ta ménos, e bebimentu di refresko ta ménos, pa nan esei ta bai bira normal. Anto bo ta siña nan ku e trend aki tambe den futuro. Sí, sí, mi ta kere ta hopi importante, berdad. Mi ta kere konsientisashon di kuanto bo intake ta tur dia, no solamente di salo, tambe suku tur kos, pa asina ki redusí esaki. Biba mas largo, felis. Sí, sí. Anto hasi tur informashon mas aksesibel. Sí, esei tambe Sí, sigur ku i bebementu sí. di awa tambe bijvoorbeeld hopi aksesibel. Ja. Mi ta kòrda tabatin un mayor a puntra mi, sí, pero mi yu no ta gusta bebe awa. Anto m'a bisa ok, bo sa muchanan ta gusta wak kosnan ku koló. M'a bisa tin hopi lugarnan ku nan ta bende, m'a bisa e kon e kanikanan doorzichtig di awa, mi ta mira ke pone awa, pero how about en bes di solamente tira un komkomber, tira un strawberry den dje òf tira un orange. Nan ta bai wak e ta float, e ta bira trendy, uh laga mi wak si mi por haña e orange. Dus bo sa hasiel e hopi mas fácil ku ta e ta easy pa mucha implement'é asina si bo make it hopi creatief. Dus tin hopi opcionnan ku bo por haña nan online, anto mi ta kere nan por pasa serka nos tambe pa hasi preguntanan aki òf serka nan dòkter di kas huntu ku e POA anto pa yuda nan ku esaki. No, hopi nice. Sigur mi ta kontento ku bosonan tambe ta ei pa tips, tips and tricks pa asina ki bo por apliká esaki den bo bida diario, pasobra no semper ta fásil, korekto. Sigur, sigur. Pero ku esaki e ta yuda. Mi ke pone énfasis, nos tambe tin un otro evento aki ta pa nos ta bai hotelnan pa midi. Pero dia 4 di juni, djasabra, Ok. nos tama ta bai San Nicolas, na Ibiza San Nicolas, pa hasi e mesun chekeo. Dus nos ta check eh, bo, bo preshon, bo peso, bo altura, bo cintura. Oh, nice. Pa gewoon eh, hende pariba, anto di 8 pa 12 ora ta. Ok. Dus, e tama ta free. Sí, Dus, correcto. eh, Dus pasa libremente. Sí, Sí. mi ta duna boso oportunidad pa asina ki um, invita tur hende pa bai e evento tambe. Sí. Na 21 di mei ta? Correcto, sí. Sí. Dia 20, 21 di mei nos ta wara henter pueblo di Aruba. Yega Club Kibrahacha 60 Plus. Entre 8 or pa 12 or. Nos ta bai ta einanan pa asina duna informacion tocante presion, diabetes y movimento. Y tambe bo lo haya bo chequeo gratis di sucu, di peso. Nos lo check bo presion y tambe nos lo check bo cintura. Ah, sí, berdad. Dia 4 di juni, boso tambe ta bai check suku. Esei ta korekto. Ah, nos no ta bai check e suku, nos a check, nos a tuma e midinan so, pero Ok. pero hata ayuda pa e, e chequeo di suku. Dus, Sí. No hopi nice. Sigur mi ke agradeci bosonan pa bin akinan i bin elabora mas ariba e tema aki ku sigur ta uno hopi importante. Sigur, sigur. Anto, ya ku asina nos bai off air, nos bai tuma bo midi tambe pa bo sa bo number. Mi lo I nos post ke bisa riba tambe komunidat Facebook. Aruba.